Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Miko ni Ira nga aglaba kuma iti waig. Nakayawan daytoy, gapu iti kinapintas ti babae. Nagamamuda nga rod, kat adda na isang sangayan ariknada iti tunggal maysa. Madanagan mat ni Ali, taam muna ana itulagan ti gayem na, iti maysa abak nang. Nupay saan anakit kita ni Miko, ti babae. Kinasarita ni Miko amapan ni Ali iti kabangibang nga isla. Tapno mangala iti impormasyon, maipapan iti babae, nga ipaasawa da kankwana. Iti nasao nga isla. Nakita ni Ali iti dadakkel ni Miko. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas ana pauluan. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dayta umasiday nga babae, iso dayta ti manugangan ta. Dayta ti manugangan ta? Dayjay, nagsinyas. Mapanta ka no iti nakaparada alugan iti ruar. O sige, intangarudan. Adang agpayso nakaparada alugan di taruar. Makita dito'y sarmig ti tawa ti restaurant. Anya pa'y latir aramidem nga rod. Tumakder ka na, tamapantan. Imposible akayat ni gayem Miko ti babae. Saan mat apanaguyaw? Ngam, adda diferensya ti matana. Total, adda na video nga ebidensya. Agawid akon. Ipakita ka ni gayem Miko ti video. Masigurado nga adda madismaya. Numakita na ti video ti babae. Simangpet kamat adagos, bro. Bro, naala kong tirumbang amaalak nga impormasyon. Ibagam nga roden. Magagaran akon amakaam mo. Ipasakan ka ti video, takitaam. Sapay ko ma, tasaan ka amadismaya. Ano niyan? Orayam ah. Oh, naipasa ka din. Orayam, bro. Kat, masigurado. Mas daaw ka no makitam ti video. Oh, aday ta. Na-receive kon. Adda amakin ina ditoy. Kitaam ti sumungad amang sinyas kadakwada. Daytoy ka di ababa iti. Mismo, bro. Nangag mo matiimbaga ni Pangulo. Saan ka di? Jak umanugot iti kayat da. Naragsakan launay ti asawa ti gaya mo iti intad ta akas Dory. Ngam ti parikot ita. Kayat nga tanimi ko ti babae. Kas jay matitsura na. Gam nalpasan ti tulagan. Sana mabalin na malabsing. Angam, kasanon no kas jay tumat ti agbalin nga apo ko ta. Naturay, kan baknang ti gayem ko. Saan ko pa'y anak kita ti anak na, edi nagtulag kami. Masiguradok akadurman to ti anak tayo na dya babae. Aday tsura ti anak ta. Rupa na lang tinalaad. Napintas ti kaunggan na kan baknang da. Ngam adda negosyo ti anak tayo di syudad. Amuna nga imatunan, iso anaduras ka no. Dayta ti kunana kanya. Saan ko apinakpakibiyangan ti negosyo na jay syudad. Iso ajak ammo no anya dayjay. Agsagan na ka, Miko. Umadanin ti kalaysayo. Ama, mabalin ka di nga itantanday ta akalaysa. Sayang, tinted mi aduri. Numalpas ti kalaysa, adta na asyenda tayo. Saan ko atarigagayan ti asyenda, ama? Ado ti mabalin a pagbiyagan, asaan nga asyenda? Kaano pa yan nagbalin ka, Sukir? Kaya't mo ka di, talaksiden ka nga anak? Addaman damagak, ama.
May pagpanakkel ko kadi ti babae nga ipaasawa yo kanyak. Mabalin ko kadi nga ipasyar iti parke, wenno itugot iti sadino man apasken apapanak. Anya? Ha! Tapno amom, nakabakbak nang ti ipaasawa mi ken ka. Pakawanan da ko maama. Ngam ti kayat ko ama asawa, ket jay maipagpanakkel ko kumamet, numagna kami iti kalsada. Wenno ipanakkel ko kuma, ti kinapintas na. Apay akas jay ti saudya anak ta. Nakita na ka din ti ipasawa ta kenkwana. Mas dawak nga rod. Apay nga amuna. Ngam sayang ti kinabaknang. Naglawa ti hasyenda da iti kapintasan apaset ti patad. Dahita nga rod ket. Ngam saan amakalisi ti anak ta. Nalpasan ti tulag. Kasanungay, no saan naragsak ti anak ta iti sidog da iti babae. Ngam sana mabalin nga ibabawi ti tulagan. Adu ti kadwa tayo ang nagtutulag. Agkakangato at tao ti nagtutulag. Huwan ba't ket di Ti panunutan na kuma kat tinalawa nga asyenda. Inkarida nga ito dati asyenda kadakwa da kalpasan ti kalaysa. Dahita ti ingkarkari ti gayem ko. Ited na tinalawa nga asyenda no ipakalaysak ti anak ko iti anak na. Iso nga inkarina tinalawa nga asyenda. Tanataer nga minjay anak ta. Apay analiday ka nga in may dito'y waig. Mabalin ka di ama pantay di balaya. Adanas kan nga ibagak kadagiti dadakkel mo. Anya ka diday jay. Pangasim. Mapantay di balaya. Siya kung ti mangawit iti sinakdom. Amom ka diti agisusoon iti karamba. O di sakruya kon. Nagalisti karamba. Ang mga numaisuyat kan ka ti danom. Dahita ti pangatiwam kanyak. Sanak anaruam nga agsusuon. Inta nga rutin iti balay mi. Ngam pasensya ka iti pagtaangan mi. Naimbag nga orasyon, Ana. Impakadakin ni Ira nga umayak dito balayo. Imbag maan ta kinayat mo ti umay dito'y nanumo abalay mi, baro. Adda na patag nga ibaga kada kayo. Iti ngamin nabayag basit a panagsinsinarak mi iti anak yo iti waig. Inayat kon ti anak yo, Nana. Ngam imposible day ta, baro. Maawatam siguro ti kayat ko asawang. Kinapudno na. Intulag dakdag iti dadakkel ko iti may sa babae. Adyak pa'y nakitkita. Anya nga rod ti imayam dito'y baro. Naitulag kamot gayam. Ipakita kada kayo ti video tinang itulagan da kanyak. Diyak kayat day diya babae. Diyak kayat ti kinabaknang da. Kat, anya ko mati magunggunam iti anak mi. Diyo kumaparitan ti panagaram ko iti anak yo. Pumanaw kami kumaditoy. Papanan nyo kumabarok. Saan kayo met nga agasawa? Tapno pumanaw kayo. Nalainggayam nga agabal ti anak yo. Ison ti mangimanihar iti maysa nga aramidak apagabelan ijay syudad. Agyamanak, taim manugot kayo iti singasing ko. Ayabam ti ko nam agayim mo, tapno da kadwam. Ngam, anya nga iti pagdagusan mi, ijay. Nalawa ijay. Adamatan silid apagyanan nyo ijay. Saan tayo nga taan delikado, ijay? No surutan na ka, dagiti dadakkel mo? Di damo ijay. Ta saan da pa'y anap na pan ijay. Ngam, kasla mabutangag. Imbagamat nga dagayim mo. Ayabam, tapno da kadwam. Diyak kayat ama ikawa ka, kan agladingit ka ijay syudad. Inak nga rot ibaga iti gayam ko. Tapno umaymat ijay syudad. O sige, madagas tamatlaan ti balayda ko nam, o di dagas lantan. Sapay ko man tapalubusan dagiti dadakkel na. Makisarita ka itinasayat kadakwada.
tapno palubusan da. Moira, pangaasim ta umay kamat iti syudad, tapno ada kaduak. Mapantay di syudad ko, nam? Safe ta nga tay, Jay? Ipanamnamak kada kayo. Natalged kayo, Ijay. Agabal ka din matlaang ti trabaho mi, Jay, sir? Wen, da kayo adwa ti kang runaan nga agabel, Ijay. Mangala tayo matlang iti kadwayo at trabahador, Ijay syudad. Makadahan mo nakmatlaangan iti syudad. Saan akas dito'y akabambantayan? Agrubot ka nga rodan, taurayan da ka. O sige nga, Rod. Darasak ti agrubwan. Nagpintasan dito'y, sir. No saan agapukan ka? Saan kami ang makadanon dito'y? At dakid dawak kada kayo. Saan nyo nga ibagbagay ijay lugar yo tinagan ko, ha? Saan nyo mat nga ibagbaga? Asyak ti employer yo. Saan ka di anasaya at no maamwanda? Tapno raamanda kayo, sir? Maamuam to kiniira, ti makagapo. Saanan aday ta ti damdamagam pahay gayam. Ala, ibagaktukan ka, iji pagdakusan ta. Mapantayo pa dita restaurant. Kalpasan na, itulod kayon to iti ayan ti dagusyo. Makidagus ka kadimot iti pagdagusan mi, sir? At dabukod ko a kwarto ijay. Dito iti bagbagak a pagabelan. Gumatang tayo kadagiti amin a maaramat. Dito'y kadi umuna akad sa aran ti pagabulan, Miko. Wen, Ira. Di tamat may kadwakad sa aran ti pagdagusan tayo. Ada kusina, ken aminan di tangato. Saan ka di nga ammo ti dadakkel mo daytoy? Saan? Sa bali ti negosyo da. Sa bali mo ti negosyo. Anya ka di ti negosyom? Pagtagilakwan iti agduduma ang makina. Ngem sana ditoy. Iti sa bali adiso. No kasta, mairugi pa ilaang dati pagabulan. Wen, ket sikat ti makaammo amang imanihar. Ibagam amin na masapul, ta ipaay ko. Gatangan tayo amin a maaramat. Sige, ikagumaak a dumuras ti bangunam a pagabulan. Basta at amin a masapsapol. Mairugin ti project. Naggasat ka gayam. Nagtaer kan baknang ti kaayan-ayat mo. Naganos kan man nakaawat pa eh. Sapay ko ma, taawan ti tubang iti arapaap mi nga kalaysa. Ay, kaano ak nga tamot na makasarak iti kaskan kwa na? At dadag iti banag nga urayam, ngam saan mo ang mauray. Adamot ti saan mo alam namaan, ngam sumangbay. Kas kumakan ka. Saan mo aninamnama, ang makadanon pa ijay bantay nga ayan mo ni Sir Miko? Manipod pimanaw ni Miko. Saan mo't nga agaw-awitan? Agawit to siguro no madanin ti kalaysan na. Adayo pa'y tanabaliwan jay sigod at ulagan. Ngamsigod asaan nga agpaot no kas di amapan ijay syudad. Agsagsaga na siguro Asikaswan na pa iti negosyo na. Kasla sa baling amin ti marikrik na ak. Mading amin ti sauna iti naudi a panagsarita mi. Saan lagan nga kamkamali, no di na kayat nga dadakas a mapasamak. Naibagak daytan kan kuana, sakbay a nagpakada anapan iti syudad. Di na ka di imbaga, no kaano a sumangpat? Saan nga, Rod? Ang sumangpot tumot laang dayjay. Ta sigurado a mapanmanon aganop ijay kabakiran. Dimot na laing matlaang ti inam nga agapal. Iso tinangisoro kanyak nga agabal. Di na nga takayat ti umay mat agapal ditoy. Amang ano di na mapanawan ni ama. Alangan nga agmaymaysa ni ama, ijibalay mi. Di na ka di kayat ti agtrabaho mat ditoy. Ado ti mabalin ko apangisirkan ken kuana ditoy. Anya at trabaho? No anya ti amo na trabaho. Iso mat ti pangisir ka kadakwada. Idi ubingak, nagtrabaho iti construction. Oh, matlagayam. Adagayam ko a foreman. Mabalin ko nga ibagakan kuana. Taalaan na iti construction site.
Masigurado ka kayat dati umay diti syudad. Nulakat, anda pagtrabahuan da. Naman pa'y, madam. Nabayag asan asimbang pet ni sir. Imbaga ni Pangulo apasawar na ti syudad. Birukan da ni Miko ijay. Nalawa ti syudad, madam. Kasano da masarakan? Ay di agpaspasarak da. Masapul nga agawid dito'y ni Miko. Kasano no di da masarakan? Adamang sipot ka dagiti amin amol kan parke di syudad. Ado a tao timang birok kan kuana. Kaslakot managdakdakis nga ano panda? Masapul asaan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag. Kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag kada kayo, madam. Misar, wano ti asyenda. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.